Hello. Sopi u le nao, nu le pa, gol le pai, muntin gamtina um ho jouse, tunin amasapen in kajana salam kahin bol e. Tunia hi Kemcha kiti YouTube channel khat hi sotpi a pat a hung gel ana kinei pa chu tunia hi hung kisemdoh ahi ti phondohna toh lhonin, hiche Kemcha hi ipi jeh a hung kiminsah a, Kemcha kiti chu a meaning ipi ham ti chu ahe tampi i um diu ahin, hijongle ahelou le kichehsel a helou ho dinga themkhat seichetna kahin nei nomin, Kem or Kemcha kiti chu ipu ipa khang laiyin kem ana kido jin, in a pat a hiche kem chu thinglhanga chu iche a le chun Kemcha kiti hi mun ni mun thum a aumna in jong aum da pon. Abang khat chu hiche Kemcha chu twi koina lang toh kinai a kisem a, hiche lai a chu kisilna, vanphona, ahilouva le bel, um le bel ho notna a jong kimang ji ahin, abang khat chu lupna toh kinai a Kemcha akido a le chun, hilai a chu jan teng le convenient tah a jun thah a, jun thahna, eh thahna a jong kimang ji ahin, chule hiche Kemcha kiti mama chu loubuh a jong kem akido jin, ipu ipa te chun hiche loubuh a kem chu hi Kemcha a kona chun aga kidingdoh jin ahile, lou lai ho chu aga kive jin, thai hoina, hoilai mun chu hoimo am ahilouva le hilai mun chu hampa asang tai, atho phat tai, iti ham ahilou le, kolbu ahoi e, changmai min khat aume, mai aga tai iti ho chu kem a kona chu ga kidingdoh a, ga kive a, ga kimu thei ji ahin. Chule hiche Kemcha a kona chu ijao te ho jong chu hung tam, che tam ti ho chu ga kidahdoh a, ga kikhodah a, kive a, chea chu kimu thei ji ahin. Chule hiche lou a Kemcha ho chu ipu ipa te ho chun, ahilou le tuchan a jong chu thinglhang lou bol mi ho chun het ding ahin, Kemcha a chu kolbu ho, ahilou le bal ho, ilai phat le chun, hilai chu kikoi a, kimal theng ji a, ahilou le maipong hitah ta, mai hitah ta, ilou gaso ho chu Kemcha a chu kikoi masan tin, kisutheng in tin, chuphat le kiheng tup ma sunga kikoi a, ahilou le beng a kiheng a, in langa kipo ti ho chu ahin, hiche Kemcha chu poimo tah kimang ahin. Hiche chu achom thei langa iga het thei ding chu ipi ham tile, hiche Kemcha chu platform poimo tah, mun poimo tah ahi vanga chu formal tah a kimang lou, informal tah a, ijakai a kimang chu hiche kem chu ana hi jin ahi. Ahile in langa isei kit ding a le chun, in mai donga jong Kemcha akido jin, hiche lai a chu thinglhang kho khenkhat a chu vaikon ding ho chu kisuto ji a, hiche Kemcha mun a chu cha kidon a, abang khat in chem atat ji a, chea chu nungah gollhang nupi upa vaipi ho, vaikon ho chu kisuto ji a, cha kidon a, kihoulim pa, kinga khomna a jong kimang ji ahin. Hiche kem a chu nupi upa hon jong, ahilou le tehse hon jong, nisanum oina ham, ahilou le chate hil avet toh koma, chate hil toh, ahilou le hiche lai chu chadon toh nunnop jong akiman da pon, abang khat le hiche Kemcha chunga chu nungah gollhang lai ho le golui lai ho chun guitar ho apeh uva, hichea chu la asah uva, lunghel tah a hinkho ana man ji nau, chungchol lhanu noiya hita chu lunghel tah a la ana sah nau jong chu Kemcha chu ahi thou in, tuni hin hijeh a chu hiche Kemcha chu channel min a iman u ahin, umje nei tah a iman u ahin, hiche Kemcha chunga chu eiho jong ihung toukhom uva, nampi thu hitah ta, ahilou le khankho, nunkho hitah ta, themjilna lang hitah ta, lam chom chom a inampi thu toh kisai a khantouna thei le kihilna thei ho, apha, aphalou ho ihin seikhom ding u. Hichea chu formality um behseh lou hijongle, nomtah a mimal in free tah le open tah a ngaidan ahin seithei thei dinga chu platform igon u ahin, hiche lai a hi alhangpi a news report ihin bol ding u, analyze ibol ding u, chutah teng le, bang khat teng le, nampi dinga thuman tamtah toh ihin seikhom ding u, jokes jong hung jao jin tin, entertainment jong hung jao in tin, chutah le managing board hon pha asah a le phat khat le short video ho jong meaningful tah tah in bol diu jong phat hung um in tin. Ipi hile, tu tadi a hi, hiche update hi bilingual jong hung hin tin, abang khat le sappao Kol pao, ei pao, ei pao lah a jong chu jat chom chom, pao chom chom imanna kom u jong hung um intin. Chule, tu teni a hi, abul kipan til ihiu toh kilhonin, weekly update vang hi compulsory ana bol go tin, aphat dungjuiya chu, ichan a update ihin bol jou diu ham pa chu, ol a ihin vet diu hintin. Chule, tua hi, hiche kemcha chunga hi ihung tohdoh ding u, nang le kei lungnom tah a ngaidan ihin sei ji ding u. Comment a ihung kihou ji ding u. Hichu chu ilungtup u ahin. Ajeh chu tulai khang a video sao tah tah ngaidan isei a, YouTube ahilou le WhatsApp dunga ikishare jongle, athotdohna jong phat sot tah lut ji ahin. Tunia hi YouTube channel a chu i-upload ibol uva, hichu chu a link ikishare uva le, bailam cha cha chu nang le kei jong ngaidan ikihetto a ikishare thei u. Gamla tah tah ho jong ikihettona thei diu, ikishare tona thei diu ti chu deisah jeh a chu, hiche kemcha channel hi ihin semdoh u ahin, kitosot soh kei utin, ahoi, ahoilou, apha, aphalou chu nanga keia ti umpon, hiche eiho a dinga isem u ahin, inei soh kei u, eiho a banga ownership ikilah uva aphatna dinga chu imacha diu chu kideisah ahi. Khaile, hiche a pat chun hiche kemcha a chun ana kimukhom jing utin, akit phat le, miho bol ji banga chu eihon jong "Welcome to Kemcha" tia ina kimuto ji diu hitante, kakipah e.